Sonríe, güey. Joshua, sonríe. Saluda, mínimo. A ver, saluda. A ver acá. A ver. Déjame. ¿Cómo se graba? Vamos a presentar en este día. ¿Qué día es hoy? ¿Qué día es hoy? ¿Qué día es hoy? Domingo. ¿Domingo qué? 18 de febrero del 2018. Vamos, aquí les traemos, amigos, como el tutorial de cómo hacer. ¡Grábame, pendejo! Préstame el encendedor. Hoy les vamos a dar el tutorial de cómo hacer una fogata. Primero necesitan, no sé, Un clima bueno. pastito. Clima bueno, porque si lo hacen en lluvia, pues obvio no va a prender, pendejos. Agarran un encendedor. Usan como 10 pesos. De estos que queman, ¿eh? Agarran un pedacito de pasto. Mm. ¡Grábame! Pero graba el pendejo. Checa si su encendedor prende bien. ¿La vimos? Sí, sí. Y le hacen así. Se nota que no lo hacías con tu prima Eli. Y ya. ¿Vieron? ¿Vieron? Eso es una fogata. Ya tienen para salvarla del frío. Eso es por todo por hoy. Adiós. Ya, güey. Ya, dale tu desmadre.